Товарищ генерал-лейтенант, личный состав Государственного таможенного комитета, в ознаменование 34-й годовщины образования таможенных органов Республики Абхазия построен. Докладывал генерал-майор Шамба. Здравствуйте, товарищи! Здравия желаем, товарищ генерал-лейтенант! Поздравляю вас с 34-й годовщиной основания таможенных органов! Ура! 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 Вольно! Вольно! Аҳәынҭқарратә ахазалхратә еилак аиҳабы Оҭар Хьециа аусзуҩцәа ирыдиныҳәалеит зымаҵ руа аусбарҭа 34 шықәса ахыҵра. Иқәгылараҿы дазааҭгылеит аԥҵареи ашьақәгылашьеи шеиҿкаахаз атәы, ари аамҭа иалагӡан изхысхьоу ахәҭақәа кырӡа ишырацәоу. Формирование и развитие таможенных органов проходило параллельно с образованием современного абхазского государства. Это было непростое время, время тяжёлых испытаний и горестных утрат. Более 100 сотрудников таможенных органов приняло участие в Отечественной войне народа Абхазии 92-х, 93-х годов. Ахазалхратә еилак амш азгәаҭара итрадицианы ишьақәгылаз ныҳәамшуп ҳара ҳзы ҳәа азгәеиҭеит иқәгылараҟны Оҭар Хьециа. Аиҳабыратә абиԥареи аҿарацәеи ԥышәеимдарыла аус еицыруеит иахьа уажәраанӡа, ҩаӡара ҳаракыла рус нарыгӡоит, иҳәеит аилак аиҳабы. Государственный таможенный комитет Республики Абхазия со дня своего основания зарекомендовал себя как структура с профессиональным коллективом сотрудников, способных решать государственные задачи любого уровня и сложности. С гордостью отмечаю, что, несмотря на все сложности и поставленные перед нами задачи, благодаря высокому профессионализму и постоянно растущему уровню квалифицированности наших сотрудников мы подошли к празднованию этого знаменательного дня, нашего дня, добившись значимых результатов в работе. Аԥыза-министр Владимир Делба даԥхьеит атәыла хада Бадра Гәынба иҟаиҵаз адныҳәалара. Таможенный комитет — это не просто один из государственных институтов нашей страны. Это настоящий экономический щит республики, ответственный за защиту внутреннего рынка и обеспечение экономической безопасности, пополнение государственной казны. Ежедневно вы решаете задачи огромной важности для нашего государства. Ваша работа требует высочайшего профессионализма, глубоких знаний законодательства, безупречной честности и выдержки. Ценим и уважаем ваш труд и заслуги. Особые слова благодарности выражаем ветеранам таможенной службы. Ваш опыт, мудрость и преданность делу являются прочным фундаментом, на котором строятся современные таможенные органы. Вы служите примером для молодого поколения офицеров. Пусть в вашей жизни будет как можно больше поводов для гордости за свою работу. Поздравляю вас, уважаемые коллеги! Иара убас адныҳәалара ҟаиҵеит аныҳәа рыцазгәазҭо Урыстәыла афедералтә ҳазалхратә усбарҭа ахаҭарнак Константин Козлов. Здравствуйте, уважаемые коллеги! Я поздравляю вас с профессиональным праздником и имею честь огласить поздравительный адрес руководителя Федеральной таможенной службы России Валерия Ивановича Пикалева. Уважаемый Отар Михайлович, сердечно поздравляю вас и весь ваш коллектив Государственного таможенного комитета Республики Абхазия с профессиональным праздником, Днём таможенника Республики Абхазии. Проявляя высокий профессионализм и преданность делу, приумножая лучшие традиции службы, сотрудники Государственного таможенного комитета Республики Абхазия вносят весомый вклад в обеспечение экономической безопасности страны, эффективно решая возложенные на них задачи по наполнению государственного бюджета, развитию внешнеэкономических связей. От всей души желаю вам, уважаемый Отар Михайлович, и всему вашему коллективу Государственного таможенного комитета Республики Абхазия, а также ветеранам таможенной службы крепкого здоровья, счастья, благополучия, профессиональных побед, сил и энергии для воплощения в жизнь задуманного. Пользуясь случаем, хочу выразить искреннюю признательность за ваш вклад в развитие дружеских двусторонних отношений между нашими службами. Аҳәынҭқарратә ҳазалхратә еилак амш азгәаҭараҟны иалкааз аусзуҩцәа иранашьан аҳаҭыртә ҳамҭақәа, иҟан чынла ишьҭыхыз. Указ Президента о присвоении очередного специального звания полковник таможенной службы. Присвоить Ангваб Денису Зауровичу очередное специальное звание полковник таможенной службы. Уважаемый премьер-министр, для получения специального звания Анкваб Денис Заурович прибыл. Поздравляю от всей души. Служу Республике Абхазия. Аполковник ичын занаршьаз Гәынба Ҭемыр 26 шықәса ҵуеит ари аусбарҭаҟны аус иуеижьҭеи. Иеиуеиԥшым аҟәшақәа рҟны аус иухьеит. Иахьатәи аамҭазы Гал араион аҳазалхратә напхгара аиҳаб ихаҭыԥуаҩыс дыҟоуп. Ҳәарада, иҟазаргьы ԥынгылақәак, урҭ риааира ҳалшоит ианакәызаалакгьы. Аҭакԥхықәра зегь раԥхьа игылазароуп, ламыс цқьала амаҵура шхымԥадатәиу иҳәеит иара. Дыҷкәынума, дыӡӷабума, аус зуа аҳазалхратә еилакы ихәпату ақәҵаны аԥсҭазаараҿы аус иуазар, ԥырхага имаӡам. Аҳәынҭқаррагь дахьчоит, иара аҳазалхратә еилакгьы уахьчоит, иахьа уи аганахьала зегьынџьара абри ашәахтәқәа ишәатәу уагьы аҳәынҭқарра асотрудник ивагылоуп. 34 шықәса рыла абиԥарақәа имаҷымкәа ирыԥсаххьеит асотрудникцәа абра. Атәанчаҩра иҟоу аԥхьа инаргыланы, ҳсотрудникцәа, ҳаиҳабацәа аус ҳацызуаз, абарҭ рызегьы аԥхьа инаргыланы, иахьа аус зуа аиҵбацәа рганаҿ инаргыланы, рызегьы ҽаанбзиала шәнеиаат ҳәа сара срыдныҳәалоит. Аманшәалара роуаат, агәамч роуаат, аразҟы змам аразҟы бзиа роуаат. Имариам аџьабаа рацәа зцу аҳәынҭқарратә ҳазалхратә еилак аусура алҵшәақәа еиҳа инарҭбаан ирзааҭгылан. Алхас Ԥсардиа, Ахра Амыџьба, Аԥсуа телехәаԥшра.